Hey guys, welcome to our channel JQFT Entertainment. Please like us and subscribe us for more videos. I hope you enjoy watching our videos. Thank you. One, two, three. Everybody fucking jump! Hello everybody and people. Hi, vawisun khu lai khun blanket shop-in an hnatlang a. Challenge, JQFT a ding challenge zu shooting pui kan tum ding a nih. An nuom am an nuom naw kan la hriet naw a, kan risk thla tawp ding a nih tuhin. Hi, vawisun hi nisa sa ding angin an ngai a, blanket an ei shop nawk a, na chu hi duthusamin ni sa bek naw a. A hul naw chun chun mut hul ding ni awm tak a nih. Hi ka bula mi nunghak Ramengmawi a nih a. Nunghak fel a fel, hla sak thiem. Hun lar dawk mek ding a nih ama hi. Hmel khawm a ṭha. Hi lai hin vlog, vlog, vlog. Kan fe mek lama challenge zu shooting pui tum kan ta a. Kan plan kha a fuk am a fuk naw chu kan hriet naw, kan ei en ding a nih. An nuom dim chu. An nuom naw ni chun chu plan fail. Plan fail. Plan B ding suggest nei nuom in um am? Na, nuom naw manin to ṭha pela. Saw va saw chen ka thai. Saw va saw. Mi ri lo hai. Zoom lo ni. Chun hi. En ro hi. Canon tech. Camera en lo Canon. Chun hi, hi va khawm hi. Taylor Gloria. Hi rubuk a kan fe mek. An hoi ni. An kil ta khawp el, lungril a danglam vang vang el. An hoi tei ni. Tukum ka voi khat fena. Tui ṭha pui in hriet am? Tui ṭha pui. River. Hieng a lungkawi zuk zuk kha. Khan an shop a blanket. Chu call kan dawng phut a. Mi JQFT hai in area sunga min blanket an shop an hung ti ni chu. Chu challenge. Kan phalna boin. Kan phalna boin. Challenge zu shooting pui tum kan ta. An thei naw chun chu kan hnawt dawk vong ding kan area sung an i lei kha. Na chun tam le mawm sin ni kan hne dim chu kan hriet naw. Lo thlir ei tih. Tut, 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 tut. Ui, ui. A singa ri hi fuk ri wa ni. Romantic am. Ru, bamboo. Ten, ten. A ṭhen lai lem hi chu kan hung lak lang nghal naw, lawn puma kan hung lak an leiin. A ṭhen lai hi chu a singa ri a hur riu. Khu. Khu. An lo um ṭan. Spotted people. Nahak Marcy lo inti zai. Khu blanket an shop a nih, kan tam dan khu. Kan area sunga kan thu loin blanket an shop. Khu. Blanket shop hai. Blanket shop hai. Choi ro. La chu ṭhang ve phawt ka ti. Choi ro, ka ki kol ka la hi. Clip ro. Hi lai nuhmeihai pahni. Rambo part 1 le part 2 ni. Hi Rambo part 1. An mawl si kan muang. Rambo part 1 le 2 ni khu khu. Is nunghak Helen. An hoi am? An hoi am? One. An kei lo. Nunghak hai. Ka put pei naw ve le. Dei, dei. Tui. An mi sukhu vong. Hmu thei am? An mi sukhu vong. Cameraman khom an rap thlak dan. Hi tieng tui fe thla ni. A tui hi a nu sawn in ti nu ṭhak naw, fim taluo, fresh taluo. Ama hi Ricky Darngawn a nih a. Ricky Darngawn a nih. Second 20 sung tu lu phum rawn tak kan hun el ding a nih. One, two, three. Thaw ro, thaw ro. 10, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Ele tun. A sawt tak, balloon ro. A sawt tak. Voi khat char. Laki edit el ding. Nar, nar na vong. Nar, nar ku na vong. Tun a balloon sawt tak. 20 seconds sung kan nawk ding. One, two, three. Winner! Ka hrat a ni kei. Pero nang kai sung ba sa ta ka. Winner! An dot dot kong lak ding. Khom, Ricky hung en ro. Second. Third. Fourth. Kha po kha. Kha po kha. Ka dung vlog mei mei chu ni. Ti chun a hun lo remchang bawk le kan area sung kun an le blanket an lo sawp bawk le. Kha hi ngai pasal pahni char hi ngam an um ta. A dang hai kha chun ngam ta naw vong a. Ani mi hui san na. Hi Stephen, hi Ricky ni lo. En lo hriet dan dingin. Kan lawm hle, tlawmngai takin an mi hung thawpui a. Kan lawm hle ni. Is equal to. Vote what is in. See you next time. Bye. Bye.